Hello, my dear family members. Ekta munduk la report loina aina ase. Chorati Manmong busti te hawa bishi bia para marina 4, 3 AM nisna ekta kokai la ghor toh sab bia kuri dise. Aru manu toh kun bi injured jokhom toh pa nai. Etu toh ekdam bhal kotha ekta ase dei. Hoile bi moikhan ki para modot kuribo? Dear family members, taikhan karne bi moikhan prayer para modot kuri dibo, taikhan la life karne bi. Etu bi moi la family members ke bi request kuri di ase. Ghor toh pura bia kuri dise. Moi request kurile mon ja toh higher authorities aru departments, etu ghor bia kura manu ke bi, malik ke bi olop sai dile, relief fund olop sai dile toh ekdam khushi pabo, etu bi janai di ase. Aru etu video toh bara tak share kuri dibi, etu higher authorities aru medias khan ke pahunchai dibi, etu bi janai di ase. Hello guys, etia ghor bia kuri dia te jabo, kina bia kurise sai sabo, moikhan sab ekilog jabo. Aru morom para etu video toh bara tak share kuri dibi. Aru etia tak bi sabi, hawa bishi bia para marina ase, moikhan busti toh ucha bi na ucha ase. Toh etu video toh bara tak share kuri dibi ena janai di ase. Guys, etia ghor pahunchi na ase. Moikhan ekilog sai lobo kina bia kurise. Aiya, morom bi lagibo. Sabi toh, sob bia kuri dina ase toh. Aiya, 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 nukhabi, nukhabi. Sabi toh, sabi toh. Awe. Ena toh kina bi bia kuri dise. Etia darwaja khulibo. Rusi para bandi na ase. Etu choka ase, sabi toh. Aru roof toh sabi toh, roof hi nai toh. Bia kurise. Sob manu para bi modot kuri dibi. Yate kokai ke bi ekdam mon dukh ase. Ena bia kuri dia toh. Aiya, sabi toh, tina khan toh sob tai la neighbor la ghor te phelai dise koa. Sabi toh, ekta side la roof khan ase, tina khan ase, sabi toh. Ekta side la toh etu ase. Awi, phelai se de. Ekdam bia para phelai dise. Morom bi lage. Higher authorities, departments khan para bhal para sai dile toh ekdam khushi pabo. Olop relief sai dile toh kina bi bhal hobo na. Sai sabi toh. Wow. Toh aji la video tu etu ase, prayer para modot kuri dibi, etu bi janai di ase. Thank you.